Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona mo. Demna ripengrang, na·simang da·o jekon nikengachimo, ian Marsang Momin bia an·tangni nambegipa janggiko ia a·gilsako wate re·angna nangao gakahamo. Ian bia, ian chrokna changbegipa ba actor dakna ba acting ka·narang changbegipa ong·achimo. Da·ode an·ching uni chrokarangko ba bini acting ka·arangko an·ching nikna gita man·jaohamo. Ian October-ni 1 tarik, Robibar salo 1 bajimangni somaio bia a·gilsako wate re·angna nangao gakahamo. Uni songara uan ong·aha, uan Rongjengoni bia ong·achimo. Degimna da·ode an·ching uni acting ka·arangko ba bini chrokarangko an·ching nikna gita man·jaohamo. Ian an·chingna dal·begipa namen dukni ong·ahamo ripengrang. Demna ripengrang, na·simang da·o bini photo-rangkoba nikangna gita man·gen. Mande ia a·gilsako janggi tangkame dongna gita man·ja. Namani cha·gipa ong·naba donga, ba kangal ong·naba donga. Bana skia man·gipa ong·naba donga, skia man·gijagipa ong·naba donga. Na·a mingsingako man·gipa ong·naba donga, ba na·a an·tangko mamungnaba choli nikgijagipa ong·naba donga. Indiba, siaoni an·ching jokna amja. Salsaode pilakan apsan ramakon re·anggen. Maina Sastro agana, pilaknan donsogimin sal.